Dumelang hle metswalle ya rakgadi ke ya le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng ya le dumedisang hape letsatsi la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo baratuwa ba ka ba batle ke a tshepa hore le se le atametse le se le itukisitse le se le emetse ho utlwa hore na letsatsi la kajeno lena re fumanang ka mona ka thutong ya rona mme he baratuwa ba ka pele rakgadi a qala ditaba tsa rona re tlilo rapela ebe ka mora thapelo re fumana lehlaso ka mora lehlaso he baratuwa ba ka re tswela pele ka ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno tsa bohlokwa jwale he baratuwa ba ka ke kopa nakong ya jwale re tle re rapeleng. Ntate Modimo re a leboha poloko le paballo ya hao matsatsi a fetileng ho fihlella kajeno o ntse o re bolokile re leboha mpho e kgolo ya bophelo Modimo wa rona jwale re tlo qala ditaba tsa rona re tlo fumana thuto ya rona re le bana kajeno re a o mema ntate re mema matla a ya o halalla hore o tle o nke taolo re tle re utlwisise se bolelwang ke thuto ya letsatsi la kajeno ka lebaka la Kriste Moloki ha o be jwalo amen. Amen he metswalle ya rakgadi jwale he baratuwa ba ka rakgadi o tlo re binela a ke re metswalle ya ka lona ke a tseba hore le batho ba tsebang ho bina jwale he rakgadi le yena o rata ho bina le ha sa tsebe ho bina hakalo ha ke re metswalle ya ka empa ke a tseba hore lona le tla leng ruta ho bina. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. I'm gonna let it shine. Amen. He metswalle ya rakgadi ha le mona rakgadi a se a re binetse mme he baratuwa ba ka re tlo qala ditaba tsa rona ka mafolofolo baratuwa ba ka he re tlo fumana ditaba tse bohlokwa tsa bontate ba neng ba ena le tumelo e kgolo baratuwa ba ka ho thwe ka letsatsi le leng ya ba naheng e nngwe ho ne ho ena le morena ya bitswang Nebukadnesare ho thwe morena Nebukadnesare ho thwe ke he a bopa setshwantsho se seholo ho thwe ha se a bopile setshwantsho se seholo ebile a se bidiella ka kgauta ho thwe aba o siemisa mona setshwantsho sena sa se bopileng se seholo ho thwe ya ba morena Nebukadnesare o etsa pitso ho thwe morena Nebukadnesare ha se a epile pitso ya ba dipuo tsohle ba merabe yohle helang ha tla marena ha tla le balaodi ha tla batho bana kaofela le ba ka mathoko pitso ena e nehlile le ya gola qoqo he baratuwa ba ka Sesotho ho thwe ke pitso ya gola qoqo ya ba ho tla batho bohle ho thwe batho bohle ha ba se ba tlile kwano pitsong ya morena Nebukadnesare ho thwe ya ba fihla ba ema ka pele ho setshwantsho sena sa kgauta se emisitsweng ke morena Nebukadnesare ha ba se ba eme ka pela setshwantsho sena ho thwe ya ba ho ba le sebohodi se hweletsang ka lentswe le phefa le re ya ba sebohodi sena se re batho bohle ha ba kwa diphala di lla diherepa di lla ho lla diletsa tsohle tsa mefuta diletsa tsena ha di lla
motho e mong le mong a tle a khumame mona ka pele ho setshwantsho sena se emisitsweng ke morena Nebukadnezar. Empa mang kapa mang a kekeng a khumama a tsebe hore o tlo tjamelwa ke kotlo ya ho lahlelwa ka seboping sa mollo se besuweng haholo, se besitsweng ka makgetlo-kgetlo. He metswalle ya ka, ya ba diphala di a letswa, ya ba holetswa meropa, ya ba holetswa diletsa tsena kaofela, ho thwe baratuwa ba ka, ya ba batho bohle ba khumama ka pela setshwantsho sena se emisitsweng ke morena Nebukadnezar. Ha sala banna ba bararo fela, ho thwe banna bana ba bararo ba ileng ba sala e ne le metswalle ya ntate Daniel, mabitso a bona ho thwe ke ntate Nebukadnezar. Ehle metswalle ya ka, mabitso a metswalle ena ya ntate Daniel ho thwe ke Shadraka, Meshach, Abednego. E seng Nebukadnezar. Ha ke re Nebukadnezar ke morena Nebukadnezar a emisitseng setshwantsho sa gauta. Jwale he metswalle ene meraro ya ntate Daniel ho thwe ya ba ba sala ba eme, ya ba ba sala ba eme ebile ba tshepile Modimo hore ka nnete re kekebe ga khumamela setshwantsho sena, le ha se emisiwe ke morena hakana re keke ga khumamela setshwantsho. Ho thwe he metswalle ya ka, ke moo teng itseng ha balaodi ba phamisa dihlooho le batho bohle, ya ba re morena ho na le banna ba bararo mona bo ba beileng marena ka mathoko metseng ya itseng le itseng, ba sa khumameng ha ba utlwa diletsa, ba ikemetse ha ba khumamele setshwantsho seo se emisitseng hore re se khumamele. Ho thwe ya ba banna bana ba qoswa he metswalle ya ka, ba qosetswa hore hobaneng ba sa khumame. Ya ba tliswa ka pela morena, ho thwe mme morena Nebukadnezar a ba tshepisa hore lona banna ba bararo, lona ba Shadraka, Meshach le Abednego, ha le utlwa diletsa tsena le khumame, hobane ha le sa khumame ka nnete le tlo akgelwa seboping sa mollo. Ho thwe banna bana ya ba re morena ka nnete re a o hlompha, ebile ka nnete re keke ra tlohela ho hlompha, fela ha ele ho khumamela setshwantsho seo o se emisitseng ka mona ka pele ho rona sa gauta se sa buing, re keke ra etsa jwalo morena. Ka nnete yeno ha se taba e re ka ba ra e etsa. Re na le Modimo mahodimong kwana ya ka re pholosang seboping seno sa mollo seo re tshepisang sona, empa le haeba Modimo a keke a re pholosa seboping sa mollo, re keke ra khumamela setshwantsho morena. Ho thwe morena Nebukadnezar o ile a halefa, empa he ya ba o re holetswe diletsa ho bona halena banna bana ba ntse ba keke ba khumama. Ya ba banna bana ka nnete ba ntse ba tshepile Modimo, ba le bararo jwalo ha ba khumame ha diletsa di se di lla he metswalle ya ka. Ho thwe ya ba morena Nebukadnezar o a halefa mona mo a ileng a nka qeto ya hore banna bana jwalo ka ha ke ba tshepisitse lefu tjena, ehlile ke tlo ba akgela seboping sa mollo ba tle ba tjhe. Mona metswalle ya ka re bona tumelo e kgolo ya ntate Shadraka, Meshach le Abednego. Re bona bana le tumelo e kgolo haholo. Ke moo metswalle ya ka ileng ya fihlella mane moo morena Nebukadnezar a reng banna bana ba nkuwe. Ya ba banna bana ba nkuwa ke masolehadi a diphaka dikgolo, ya ba tlamella thoto ya bona le bona ba etsa sekolokoto. Ya ba fihla ba akgela ka seboping sa mollo o besuweng ha supa. Ho thwe sebopi sena se ne se besuwe ha supa he metswalle ya ka. Ke moo banna bana ba akgelwang ka hare ho sebopi sena sa mollo. Metswalle ya ka, ho thwe ha ba ka ba batjha, ebile Modimo ke moo a ileng a ba pholosa teng. Tumelo ya bona ya bonwa ke batho bohle, Modimo wa bona ya matla ohle le yena a bonwa ke batho bohle, hobane ba neng ba akgela ka hara sebopi sena sa mollo, ho thwe ba ile ba timela hang, ba timetswa ke lebatama la mollo. Ho thwe bona ba se ba akgetswe ka mona ka seboping sa mollo, ho thwe morena Nebukadnezar le batho bohle ha ba tadima seboping mane, ba ile ba makala ba bona batho ba tsamayang ba lokolohile hara mollo, ba sa tlangwa ebile ba se ba le bane. Ke moo ba ileng ba bona tumelo ya banna bana ba bararo. Jwale ba bona hore ebe enwa wa bo 4 a tsamayang le bona hara sebopi sa mollo, ena e ka ba ke mang?
o thwe metswalle ya ka o la tlalwa ke tshabo ya ba morena Nebukadnezar o tlalwa ke tshabo o tlalwa ke thothomelo mo a bonang hore banna bana e fela modimo wa bona ke wa nnete modimo wa bona wa phela jwale he metswalle ya ka thutong ena ya rona ya letsatsi la kajeno re tle re bale ditaba tsena kaofela re tle re utlwisise qalo le qetello ya tsona re bale ka bukeng ya Daniel ebe re bala kgaolo ya boraro ke mo he re tla ukwa ditaba tsa setshwantsho sena se emisitsweng ke morena Nebukadnezar re bale kgaolo eno ya boraro ebe re bala ho tloha temaneng ya pele kgaolong ya boraro mono ebe re bala ho tloha temaneng ya pele ho fihlelletse re ba re lo fihla mane temaneng ya bo 19 moo ba seng ba hloletswe lefu banna bana ba bararo jwale metswalle ya ka thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella mona ke rata hore nna le lona re tle re bueng he hore na hantle re ithutileng paleng ena ya letsatsi la kajeno re ithutile metswalle ya ka hore diqholotso di ngata tseo re le batho re ka kopanang le tsona le lefatsheng lena leo re phelang ho lona hobane lena ha esale lefatshe lane le neng le buswa ke ntate Nebukadnezar kapa motse o neng o buswa ke ntate Nebukadnezar jwale metseng eo re phelang ho yona le mafatsheng ao re phelang hona re ka kopana le diqholotso tse kgolo metswalle ya ka tseo re ka bonang hore ha re tsebe na re tswa jwang ka hara tsona diqholotso tsena re le bana kapa batswadi ba rona kapa metswalle ya rona mme baratuwa ba ka seo re lokelang ho se etsa ha re ithuta ho tswa paleng ena ke hore rona re dule re tshepile ya matla ohle e leng ntate modimo ya entseng lehodimo le lefatshe o na le matla a hore lokolla diqholotso tseo re kopanang le tsona di dikosong tseo re ka kopanang le tsona ho batho ba re qosang mme ha batho ba jwalo ba re qosa re sena molato ntate modimo o tseba hore lwanela ha ile fela re na le tumelo metswalle ya ka re lokela ho ba le tumelo mme ho ba le tumelo ha ho kgethe motho a monyenyane kapa a moholo jwale he metswalle ya ka re tle re be le tumelo e tshwanang le ya ntate Shadraka Abednego le ntate Abednego Shadraka le Meshach a kere metswalle ya ka eya re tle re be le tumelo e tshwanang le ya bona ebe he ke moo batho ba re potapotileng ba tla tseba hore hona le modimo mahodimong ya tsebang ho pholosa batho bohle ba mo tshepileng mme he baratuwa ba ka ke kopa hore re tle re feletseng ditaba tsena tsa rona re tle re inamiseng dihlooho tsa rona thapelong ntate modimo re leboha poloko le paballo ya hao re leboha ha re bolokile ka hare ho thuto eo re e fumaneng ho fihlella e fela ntate re ya o leboha re kopa o tlobe le rona ho fihlella nako e tlang mme Jehova re tle re ithute ka mehla ho ba le tumelo re le ba banyenyane ntate re tlohela tsohle taolong ya hao ka Kriste morena hao be jwalo amen Amen he metswalle ya rakgadi mme he rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlonolofetseng le be le letsatsi le monate ho fihlella re kopanang hape ha morena a ntse a re bolokile jwale he baratuwa ba ka le a tseba rakgadi o ye a re le be bana ba ipolokang le be bana ba hlomphang ba bang hobane lona le sentse le etsa ba le itlhompha ke a leboha he metswalle ya rakgadi